Azul, ssalam, bonjour. Bɣiɣ ad wen-d-qeddmeɣ ttṣawra-kini i ṭṭfeɣ ṣṣbeḥ n wass n lḥedd, ass wis 2 n yunyu 2024, ɣef lwi 5:30, anda i d-iban ibellireǧ-akini am akken nezmer ad t-id-nini akka, ijmeɛ-d rrṣaḍ deg umkan-agi i d-ttwalim. Ijmeɛ-d rrṣaḍ, yeɛjeb, ibellireǧ ijmeɛ-d rrṣaḍ, yesdukkul-it ar yiwen umkan. Muqlet mliḥ. Ad d-yawi aqemmuc-is, deg uqamum-is. Aqamum, ur yesɛi ara aqemmuc. Aqamum, ha-t-a iɣder-iten, yesdukkul-iten-id ar dihin. Voilà, rrṣaḍ-nni yewwi-ten-id anda nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.